ecco lui ancora lui ma che rollo? ma la tu non ha da fare un poppo bro devi fare il poppo e tu un poppe e te la comi sopra una tante nuova ma che sciocca ma non hai zittagno bro ma non hai zittagno bro ma non hai zittagno bro ma non hai zittagno e lui ancora lui che scatta la palla e da solo lui ancora lui ma questa è la caramma ma non hai zittagno ma non hai zittagno ma non hai zittagno Ancora lui! Ancora lui! Tutti che nata lo dice Roma, eh? Torno, ti deve fare... Andola qua, come sopra qua? Sì, andola dai tu! Dissi come sopra! Secondo te, ma facciamo il tuo pallone corre! C'è Roma, facciamo te stupato nel piombo! Po, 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 po! Oh, alla maneggia da morto! Tu chamei mai, tu le go chaloumé! T'es un frate d'abord, baton frate!